Mendengkur mungkin masalah yang umum terjadi. Meski dipandang sebelah mata, ternyata hal ini bisa membawa dampak buruk, terutama kesehatan. Selain mengganggu, ada bahaya lain karena tidur mendengkur yang perlu Anda ketahui. Apa saja? Simak jawabannya di sini. Sebelum membahas lebih jauh, yuk like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya agar kamu bisa mendapatkan info terbaru dari Al Media. Dan jangan lupa, agar lebih bermanfaat, yuk share video ini ke sosmed kamu ya. Bahaya tidur mendengkur yang perlu Anda ketahui. 1. GERD. Adanya sleep apnea membuat kebiasaan mendengkur seorang menjadi lebih parah. Kondisi ini dapat meningkatkan risiko terjadinya GERD, yakni penyakit pencernaan yang menyebabkan asam lambung naik dan mengiritasi kerongkongan. 2. Kurang tidur dan cedera. Kekurangan tidur karena mendengkur dapat membawa beberapa bahaya. Pasalnya, kondisi ini membuat Anda sulit memusatkan konsentrasi dan berisiko menyebabkan cedera, bahkan membahayakan nyawa. 3. Sakit kepala di pagi hari. Mendengkur saat tidur menyebabkan Anda tidak bernapas secara teratur. Akibatnya, tubuh tidak mendapatkan cukup oksigen, padahal oksigen tersebut diperlukan semua sel tubuh untuk bekerja secara normal. Kadar oksigen dan karbon dioksida yang terganggu ini dapat memicu sakit kepala di pagi hari. Kondisi ini tentu sangat mengganggu Anda dalam mengawali aktivitas. 4. Masalah jantung dan stroke. Bahaya mendengkur juga dapat menyerang kesehatan pembuluh darah di otak dan jantung. Oleh karena itu, jika sudah parah, berbagai resiko stroke, tekanan darah tinggi, fibrasi atrium, aterosklerosis karotid semakin tinggi terjadi. Periset percaya bahwa terhambatnya aliran pernapasan saat tidur dapat mempengaruhi jantung dengan berbagai cara, seperti meningkatkan resiko terjadinya penumpukan plak di pembuluh arteri dan tekanan darah, mengganggu sistem konduksi jantung, atau kerja sel-sel di jantung yang menghasilkan impuls untuk merangsang kontraksi otot jantung, menyebabkan pembesaran atrium jantung sebelah kiri dalam jangka panjang. Itulah tadi beberapa bahaya mengintai jika Anda sering mendengkur. Semoga bermanfaat.